أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول رب العالمين، محمد ابن عبد الله الصادق الوعد الأمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. Wadjima zangu wa kiislamu, rihundru ye fursa ya dhahabu yinu harimwa omwezi mtukufu wa Ramadhan, rindjiye harimwa le beya la hweshelezeza ze ndjema na usomesana eza kheri, na uparana harimwa zile ikao ngazidjo uka sibabu rivuke harimwa edunia yahatru, maudu siku ya kiyama ridjerende ra nshindro. Tsitamani harimwa ze ntsihu zabaki harimwa omwezi mtukufu wa Ramadhan, ridje rihadisi mbapvi harimwa shiyo muhimu miongoni mwa eziyo ikao ngazitarajiyo hosoni mwa mwisilamu yazisome, yazidjuwe, ili yarahatse ila dini yahahe, ili yarengeze ila dini yahahe. Ne shiyo ikao ndo natamani ridje rihadisi mbapvi harimwa omwezi mtukufu wa Ramadhan, shiyo shambwao al-kabair. Nde shiyo ikao ngashironesao ye khatwari yahe madhambi mahuu. Hauka ha masikitifu, owendji harimwasi ngarifanyao madhambi, ikao madhambi yao ngandjiyao harimwa madhambi mahuu, sha ha masikitifu karitsushinda radjuwa yaukana madhambi yanu miongoni mwa madhambi mahuu. Hama de namna ridjuwa ukana e madhambi ngao qualité mbili au yahanyisi ha mabaki ya mayili. Ngasina adhunubu sughra, ngasina madhambi matiti ikao yao, yani yo udjo uefaseha hazi amali ndjema ikao ndo mwanadamu yafanyao. Ngapvo e madhambi mahuu yao ngatarajiyo mndru yadje na taubatan nasuha, e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarende yamsamihi ulawana ne madhambi yao. Haizo e madhambi yao, e kardo andza rangaliye owendji harimwasi ngariyafanyao nadi, ngariyarepeteo nadi, sha ha masikitifu owendji harimwasi kwatsushinda wadiriki ula udziro wahe madhambi yao. Yo nde mana ikao watukufu Islam, ngaridjo henda na uvirilia harimwa omwezi mtukufu wa Ramadhani unu, e shiyo shitukufu yinu, shinu ikao ngashironesao ye khatwari yahe madhambi mahuu, na ula udziro wahe madhambi mahuu, ili riyadjuwe, ili rike hule nayo, ili ridjihifadhi, ritsidjoka miongoni mwa wandru ikao ngwendao kinyume neze awamir za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ye fursa ya leo yinu, ngaridjo honesa mbapvi ye khatwari ya shirk. Ayi nde khatwari ya shirk, ayi nde khatwari ya ushirikiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jalla Jalaluhu Amma Nawalu. Owanazioni ngwarambiya ukana hindri, ya ukana shirk, miongoni mwe madhambi ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haonesa ukana ye kasamihi. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ye usamihi madhambi yontsi piya, badi ye mndru ikao ndo yamshirikiza. Ayi bimaana eka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haonese ukana ye udjo upardonne, ani ye upardonne madhambi yontsi piya mwanadamu yafanyao, badi ye mndru ikao ndo yamshirikiza. Yapvo ngarionao ya ukana le dhambi la shirki, linu miongoni mwa madhambi madziro, ikao ngebidiyo mwanadamu yadjuwe, yadjire hule nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiya harumwa Qur'ani ya ukana, إن الله لا يغفر أن يشرك به. Mwenyezi Mungu ye kasamihi e mndru ikao ye yamshirikiza na mbandrongo itsokao yontsi, ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء, ye ughufirilia e madhambi mandrwadjine hosoni mwa wandru ikao ndo yandzao. Ye aya yinu ngehutadjiyao mweleo wa rahara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguronesa ukana, إن الله لا يغفر أن يشرك به. Mwenyezi Mungu ye kasamihi e mndru ikao ndo yamshirikiza na mbandrongo itsokao yontsi. ويغفر ما دون ذلك. Ama ye madhambi yabaki yapvo, ye uyasamihi hosoni mwe mndru ikao ndo yandzao, Jalla Jalaluhu Amma Nawalu. ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. E mndru yashirikiza Mwenyezi Mungu, hakika e mndru uwo hafanya kosa miongoni mwa makosa madziro, ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye uheya utungu, o wakati ikao nde mrumwa wahahe yayafanya. Haizo, le suala libaki pvanu, e shirki efasiri yapvo hindri? Eka ramba shirki efasiri yapvo hindri? Ili mwanadamu yaelewe ye shirki shinu hindri, ye ukuba, ayi bimaana ye punition, ne zilipvwa zahantsiziwa emndru ikao ndo yashirikiza Mnyezi Mngu, e hindri? Watukufu, shirk ndo mndru urenga ibada ya Mungu, au ndo mndru urenga haki ya Mungu, mndru yainike mndru itsotsi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shirki, ani hushirikiza Mnyezi Mungu, mkinishiha mndru yamshirikize harimwa za ibada zahahe, au mndru yamshirikize harimwa ufaume wahahe. Ye mndru ushirikiza Mnyezi Mungu harimwa za ibada zahe namnaje? Ayi bimaana inu ibada ikao ibidi kusudiwa Mungu, e mndru woyi badala ya huikusudia Mungu, hairenge haikusudia mwanadamu mdrwadjina. Mfano, e mndru woyi ngu swali. Sha ngu swali, hasibabu wanadamu watsudjo amba ukana hayi, le djindru lalo kaliswali, ani ngu swali haurilia ze hanywa zaho wanadamu. Yapvo, yani, e swala iyo, wakati uwo, ngerohao harimwa ila madhumum yalazimishiwa ibaki. Na ndo ukana ibidi ikusudiwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu Amma Nawalu. Haizo badala ukana ya swali li ajili ya Allahu Jalla Jalalu, ngu swali ilo wanadamu watsudjo amba ukana, pvala wola yeka swali, pvala wola kadha, pvala wola kadha. Haizo ngurio zila hanywa zaho wanadamu hadjihundru wakati ula ngu swali. Haizo iyo nge considérewao shirk, zabari, haukana harenge haki ya Mungu, hainika mndru ikao kadjastahiki, haukana ya ibada ya swala, yo ibidi inikiwa Mnyezi Mungu Jalla wa Ala, haukana weye nde amrisha. Haizo woyi badala ukana ya swali li ajili ya Allahu Jalla wa Ala, ngu swali li ajili ukana wanadamu watsidjodja wado mdeya, o wanadamu watsidjo mvumbuwa nayi, o wanadamu kadha wa kadha, yapvo ila ibada iroha harimwa ye madhumuni ikao ndo yabidi ifanyishihe, na ndo ukana ikusudiwa Rabbul Alamin, ipveho harimwa madhumuni mdrwadjina, na ndo ukana ikusudiwa mndru itsotsi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haizo, yani, ye shitrendwa isho, sho uparwa shirk, ani wo sawa na mndru yashirikiza Mnyezi Mungu harimwa ya ibada ikao ndo ya amrisha. Na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia harimwa Qur'an ya ukana, "وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين." Mnyezi Mungu kadja amrisha, kadjariamrisha riabudiye mndru itsotsi ndaye, walakin wakati ikao ndo yariamrisha rimuabudiye, harambia rimuabudiye haura hatifu. Haizo, yapvo leo yinu, ngudjo parisa harimwa mwezi wa tumu pvanu, ngapvo wandru ikao harimwa mwezi wa tumu, yani ngwafungao, woko waswali, sha ngwaswaliyo ili yaswendwa kana, pvala ze tsumu zahao kazitsurengwa, wandru wendji ikao ngapvo kana woko waswali. Ha? Hata ye tsumu yidja, yani ngwadjo henda ho msirini pvwa dhuhuri, pvwa lanswiri, wandru wawone, sha pvala magharibi katsuswali, ye lensha katsuswali, ye alfajiri katsuswali, yani ngomono ho msirini pvwa dhuhuri no pvwa lanswiri, ili wandru watsidjo amba ukana pvala le djindru linu loka liswali. Yani, yapvo iyo ngendjiyao min babil khutura, miongoni mwa ze khutura nkuu, na ndo ukana mwanadamu nguwaswili harimwa daraja ya shirk, na ndo wakati yafanyao ibada, ya ibada ila badala ukana yekusudiye Rabbul Alamin, Jalla Jalaluhu Amma Nawalu, hadjihundru nguikusudiyo o wanadamu. Haizo iyo hambwa shirk, na le dhambi ilo Mnyezi Mungu yeka pardonné. E mndru yarenga haki ya Mungu yainika mndru mdrwadjina, Mnyezi Mungu yeka pardonné. Ngapvo ye, ho mndru shirikiza Mnyezi Mungu harimwa ufaume wahahe. Ye mwanadamu yo ushirikiza Mnyezi Mungu harimwa ufaume wahe hindri, ayi bimaana nde mndru ikao, ayi bimaana nguabudiyo Mungu na waabudiya mndru mdrwadjina. Ayi bimaana ye mndru woyi nguabudiyo Mnyezi Mungu na waabudiya madjini. Ngapvo wandru wendji ikao, subhanallah, ngwadjidayo kana wo Waislamu, sha ngwaone zisahani za madjini, haina ndrongo ikao ye madjini ngwaamrishao, izo ndizo wafanyao. Ngwendesiwao ne madjini, ngwalisiwao ne madjini, yani haina mba ndrongo wandzo wafanye mpaka wa consulter ye madjini. Yani, apvo ye mndru uwo, yani, uwo harende, hashirikiza Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harimwa ufaume wahahe. Bimaana haamini Mungu, harudi tsena harenge pouvoir ya Mungu, hainika mndru ikao kadjastahiki. Haizo le dhambi la ushirikiza Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwe madhambi ikao, ayi bimaana ngarepetehao ha windji na windji na windji, hosoni mwa wanadamu ikao ngwadjidayo kana wo Waislamu na ngwafanyao le dhambi ilo. Haizo yapvo ika muhimu watukufu Waislamu, Yika ya muhimu watukufu wa Islam, rimoneseni ila khatwari ya shirki, ila khatwari ya ushirikiza Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, سواء في ملكه, sawaan harimwa ufaume wahahe, وسواء في عبادته, sawaan harimwa za ibada zahahe, جل جلاله عما نواله. Yo nde mana ikao, Mnyezi Mungu, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, haronesa umuhimu wahe tauhid. Ayi ndo muhimu wa uabudiya Mnyezi Mungu wayeshe, ayi nde muhimu wahe لا إله إلا الله محمد رسول الله. Le kalima la لا إله إلا الله, haina mndru yalisoma, yalelewa, basi yani yo karari hukana yadjihundre harimwa shirki na ushirikiza Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye masikitifu ikao ndo rienshiyo, إخوة الإيمان, ndo ukana owendji wahatru ngarambao لا إله إلا الله, sha owendji wahatru karitsudjuwa ye tafsiri ya لا إله إلا الله. Yo nde mana ikao ngo pariso wanadamu ikao ngwambao لا إله إلا الله, sha eka udjwandza wangaliye e makalima yahao ikao ndo yarohao harimwa ze hanywa zahao, katsufanihaniha ne لا إله إلا الله. Eka udjwandza wangaliye ezitrendwa zahao wazifanyao ratasira mtsana, ezitrendwa izo kazitsulingana ne لا إله إلا الله. Zabari, haukana wayamba, sha kwadjayamba pvamwedja na ujuzi, kwadjayamba pvamwedja na maarifa, kwadjayamba pvamwedja na hwelewa efasiri ya لا إله إلا الله. Ama owananyasi maswahaba, ikao ndo waenshi na Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, wao owakati wamba لا إله إلا الله, yani ye لا إله إلا الله itransforme ouhayati wahao kamili. Ouhayati wahe maswahaba, yani utransformeha haye kalimatu ya لا إله إلا الله. Owakati wamba لا إله إلا الله, washanje mwendo, washanje, yani, washanje, yani, لا إله إلا الله, iwashanje twabia, iwashanje makalima, iwashanje, yani, iwashanje wontsi pia. Yo nde mana ikao waenshi ndro harimwa dunia yinu, wardi walawa ndro harimwa dunia yinu, wahisa ndro harimwa dunia yinu, zo na ukomo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala جل جلاله عما نواله, haronesa harimwa Qur'an ya ukana, haridhi nao, na wowo ngwadjo uridhi na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. رضي الله عنهم. Mnyezi Mungu hamba ukana tsiridhi nao, nda wande maswahaba. ورضوا عنه, na wao ye maswahaba wao ngwadjo uridhi na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mungu kadjamba yo mwango hamba ukana وذلك لمن خشي ربه, na haina mwanadamu ikao ngudjo hudja hosoni baada yahe maswahaba wao, yadje yadunge ouhayati wahe maswahaba, yadunge namna ikao nde maswahaba waenshi harimwa dunia yinu, Mnyezi Mungu ngudjo ridhi naye, yardi pvahe yadje yaridhi na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haizo, mana hindri leo yinu riwonao shirki zindji, maaswi ikao ngadjihirisiwao, zitrendwa zi ikao ngazifanyishihao, ndo ukana owendji wahatru ramba لا إله إلا الله, sha karitsuelewa ye fasiri yahe لا إله إلا الله. Yo nde différence entre yahatru ne wananyasi maswahaba, na ne matabiina, na ne maimamu, wao wende mbio, wadjuwa ye tafsiri yahe لا إله إلا الله, waelewa ye fasiri yahe لا إله إلا الله, waenshi harimwa ye لا إله إلا الله, wafu harimwa ye لا إله إلا الله, yo nde mana ikao waenshi ndro harimwa ye dunia yinu, wafu ndro harimwa ye dunia yinu, maudu siku ya kiyama, ngwadjoka hwenda waenshi ndro, waenshi ndro, mienshi ndro, ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haronesa ndro harimwa ye Qur'an, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama haronesa harimwa ze hadithi zahe. Yo nde mana ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hakana ri, من قال لا إله إلا الله, e mndru yahamba لا إله إلا الله، دخل الجنة, e mndru wo ngudjo ndjia mbepvoni. Ishiya ndro, من قال, nde mndru yahamba لا إله إلا الله, e mndru wo ngudjo ndjia mbepvoni. Walakin, le suala ngilo pvanu, nde mndru yamba لا إله إلا الله, basi, ngudjo ndjia mbepvoni? Ani, tsi nde mndru yamba لا إله إلا الله basi, ani nde mndru ikao yahambe لا إله إلا الله, yardi yaelewe fasiri yahe لا إله إلا الله, yardi yaenshi harimwa لا إله إلا الله, yardi yahafa harimwa لا إله إلا الله. Ahe, haizo, namnadje mwanadamu yadjoka uhamba لا إله إلا الله, yardi yaenshi harimwa لا إله إلا الله, yardi yafe harimwa لا إله إلا الله. E ya mwando nge bidi yaelewe ye tafsiri ya لا إله إلا الله. E fasiri ya لا إله, kapvatsi mfaume إلا الله, tsi Mnyezi Mungu. Ani yo nde fasiri ya لا إله إلا الله, kapvatsi mfaume, itso tsi ndo, itso tsi Mnyezi Mungu. Kapvatsi mfaume yastahiki yaabudilwa ha uhaki na sabuzi إلا الله, itso tsi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eka mwanadamu haelewa ye définition iyo, ya ukana kapvatsi mfaume yastahiki yaabudilwa ha haki na sabuzi illa Allah, si Mnyezi Mungu, basi mwanadamu uwo apvo havuku harimwa dunia inu. Zabari, ha ukana eka haelewa ye mafhumu iyo, haelewa omwelewo uwo, ngudjo hawili yatekeleze haki ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. She mana leo, uparisao wandru wambao la ilaha illa Allah, wahibao, wafanyao zina, wafanyao makosa mendji, ndo ukana hiri, raha kwadjaelewa ye fasiri ya la ilaha illa Allah. Sha eka waelewa ye fasiri ya la ilaha illa Allah, kwadjadjoka harimwa zile ikao ndo Mnyezi Mungu yarenda yaharamisha. Hauka haina mwanadamu yamba la ilaha illa Allah, yakubali ya ukana ye mtwana wa Mnyezi Mungu, ye mtwana miongoni mwa watwana wa Mnyezi Mungu, ye mrumwa miongoni mwa warumwa wa Mnyezi Mungu, ye mrumwa miongoni mwa warumwa wa Mnyezi Mungu, yapvo ye henda mbiyo yadjuwe izo Mnyezi Mungu yazandzao, nizo Mnyezi Mungu yaziyengao. Izo Mnyezi Mungu yazandzao hadjihimilia harimwa izo. Naam, izo Mnyezi Mungu yaziyengao hadjirihule harimwa izo. Ngudjoka Mnyezi Mungu ye uyenga owandru ikao ndo wadhulumuo, apvo ngudjo djirahule na dhulma, kanoka miongoni mwa wandru wadhulumuo. Ngudjoka Mnyezi Mungu ye kandza owandru wendza ndrabo, ngudjo djirahule na ndrabo, yadjirehule ne zitwabiya izo. Ngudjoka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye kandza owandru wakaliyao, apvo ngudjo djirahule no wandru ikao ndo wakaliyao. Ngudjoka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye kandza e mafanya zina, yaani mafanya zina miongoni mwa zinu ngwekao Mnyezi Mungu aziharaza, apvo ngudjo djirahule nizo. Yaani wa ila ma dhalika, harimwa zinu ngwekao ngazindjiyao, harimwa zile ikao ndo Mnyezi Mungu ye ikao ye kazandza. Hauka hindri hasa haelewa ukana ye mrumwa wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye mtwana wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani ye mtwana, ye esclave wa Mnyezi Mungu Jalla wa Ala, apvo ngudjo enda mbiyo yadjuwe zila Mnyezi Mungu yazandzao, na zila Mnyezi Mungu yaziyengao. Zila Mnyezi Mungu yazandzao yadjimilie harimwa izo, zila Mnyezi Mungu yaziharaza yadjirehule harimwa izo. Yo nde mana ikao, ngodjo parisa baadhwi ya wanadamu, wamba la ilaha illa Allah, ngwasomao Kur'ani ha windji. Zabari, haukana madama waelewa ukana yastahiki yaabudilwa Mnyezi Mungu, wo nde mfaume dju mwa wafaume, wo nde mfaume yastahiki wandru wanyenyekee hosoni mwahe, apvo ngwendo mbiyo wadjuwe Mnyezi Mungu yahandza hindri, Mnyezi Mungu yahandza wandru wasome Kur'ani. Apvo nge miongoni mwa wandru ikao ndo waisomao ye Kur'ani. Haukana ngudjoka Mnyezi Mungu ye handza wandru ikao ndo wasoma Kur'ani. Hata Mtrume swallallahu alaihi wasallam kandi, "Khairukum", ye kheri ho wanadamu ndamwe, nde ulo na mapesa? No. Ye kheri ho wanadamu ndo nde udjiso, nde ulo na suraya, nde ulo mfaume, nde ulo hindri? Twamba kana khairukum, ye kheri harimwanyu, man ta'allama al-Qur'ana, nde yasome Kur'an, wa 'allamahu, yardi yasomesao ye Kur'ani wale ikao ndo watsodjuwa. Wo nde wa kheri hosoni mwa wanadamu. Wo nde wa kheri dju mwa wa kheri. Mtrume swallallahu alaihi wasallam ardi haonese ya ukana ye Kur'ani ngedjo hudja maudu siku ya kiyama, idje ishafiu wala wandru ikao ndo wakahuisoma. Haizo wo uzade, dju mwa uzade, ha? O wandru ikao ndo warengao wakati, ha? Ngapvo wandru, masha Allah, harimwa mwezi wa Ramadhani, harimwa le kume linu, ngapvo wasa watimizi hitima ndzima, ngapvo watimizi hitima mbili, ngapvo watimizi hitima ndraru, ngapvo watimizi hitima nne, ha? Yaani ngwafanyao munafasa wa usome Kur'ani ha windji, ha windji, haukana ngwaelewao ukana ye Kur'ani miongoni mwa zinu ngwekao Mnyezi Mungu ye urenda, ye uzandza. Yapvo haina mndru, ye mana washinda wadjimila harimwa iyo, ndapvo waelewe fasiri ya la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah. Ye mndru ikao hayelewa ye fasiri ya la ilaha illa Allah, ye hwenda mbiyo hafanya zila Mnyezi Mungu yandzao, ngudjoka Mnyezi Mungu ye udjibiwa no wandru ikao ngwaswali swala za sunna, yapvo ye kapvirwa neze sunna. Ye kapvirwa neze swala za sunna, zabari, haukana ngudjoka na Mnyezi Mungu, yaani ye udjibiwa ne mndru ikao ye urenda, ye uzingara ze sunna. Hata Mtrume swallallahu alaihi wasallam kana ndi, mwanadamu Isilamu, eka hadjimize za farudhi, eka mwanadamu Isilamu hadjimiza ze farudhi, Mnyezi Mungu ye urenda, ye umwandza. Yaani Mnyezi Mungu ye umwandza. Eka hasa hadjimize swala, hadjimize tsumu, ye zaka, ye hedji, yaani nde za farudhi. Yaani eka hasa hadjimiza ze amali za farudhi, Mnyezi Mungu ye urenda, ye umwandza. Basi, eka harudi hazidisha ze sunna, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye uka ndo matso yaonao, haka ndo mashishiyo yaishiyao, haka ndo mihono yakomeyao, haka ya ndo mindru yendao, eka hahale mandza, haombo Mnyezi Mungu yamnike ndrongoo, heze haja yalo nizo Mnyezi Mungu ye urenda, ye humdjibu. Zabari, haukana hatekeleza ze awamiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yo nde mana ikao, Mtrume hamba ukana, من قال لا إله إلا الله, e mndru yahamba la ilaha illa Allah, دخل الجنة, ngudjo ndjia mbepvoni. Yapvo, eka rambilwa ukana e mndru yamba la ilaha illa Allah, ngudjo ndjia mbepvoni, yapvo iribidi haina mdzima ndasi yende mbiyo le kalima linu yalelewe. Yalisomese wana, yalisomese mdrumshe, yalisomese, yaani, owandru wa daho, ili waelewe ye valeur ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haukana ikao wandru wa daho waelewa ye valeur ya la ilaha illa Allah, waelewa ye mafuhumu ya la ilaha illa Allah, le daho ngalidjoka la dini. Le daho ngalidjoka na baraka. Le daho ngalidjoka harumwa wema. Le daho ngalidjo enshi harumwa wema na amani na kheri nyindji. Walillahi alhamd. Zabari, haukana haina daho lienshio harumwa la ilaha illa Allah, yapvo le daho ilo ngilo harumwa amani. Hauka le daho lienshi harumwa la ilaha illa Allah, apvo wandru walo harumwa le daho ilo ngwaswalio. Masha Allah, owalo harumwa le daho ilo ngwafungao, owalo harumwa le daho ilo ngwasomao Qur'an, owalo harumwa le daho ilo ngwaswali swala za masihu, owalo harumwa le daho ilo ngwatoao zaka, owalo harumwa le daho ilo ngwatoao sadaka, owalo harumwa le daho ilo ngwaenshio harumwa ibada na kheri, zabari, haukana ngwaenshio harumwa ye la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah. Yo nde mana ikao, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam kani, من مات, e mwanadamu yahafa. Ishiyaro, من مات, e mndru yahafa, وهو يعلم أنه لا إله إلا الله, na yeye ngudjuo, ayi bimaana hakubali ya kweli ya ukana kapvatsi Mnyezi Mungu, itsotsi Mnyezi Mungu, itsotsi Allah Subhanahu wa Ta'ala, دخل الجنة, ngudjo ndjia mbepvoni. Yo nde mana ikao Mtrume harumwa hadithi ndrwadjina hamba ukana, hena mndru yamba la ilaha illa Allah, kana ubaki mndroni daima. Lazima ngudjo ndjia mbepvoni. Allahu Akbar. Yaani, yo miongoni mwa ze rehema za Mnyezi Mungu. E mndru yamba la ilaha illa Allah, baisho hafanya maasi, hafanya makosa, kana uyenshi mndroni daima. Yaani, ngudjo dubisiwa mndroni, eka hafanya za uhenda mndroni, hata yende yaadhibulwa sha kana ubaki mndroni daiman abada, e mndru ikao ndo yahamba la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah. Haizo, izo miongoni mwa ze faida nkuu ikao ngazidjihundrao harimwa e tauhid, ngazidjihundrao harimwa o utukufu wa e tauhid. Haizo, yapvo eza riladhimu hindri, eza riladhimu ndo ukana nge bidiyo risome ridjuwe la ilaha illa Allah. Kena ukiri uke Mwisilamu ika kutsuelewe valeur ya la ilaha illa Allah. Hata rishindwa no wazungu ikao ndo wandjiao harimwa ye dini. O wazungu wandjiao harimwa ye dini, eka ngwandjiao harimwa ye dini, wohenda mbiyo wadjuwe fasiri ya la ilaha illa Allah. Naam, wohenda mbiyo wadjuwe fasiri ya la ilaha illa Allah. Mimi ngapvo wandru wendji wasilimu harimwa o mhono wahangu, basi o wendji harimwa wandru ikao ndo nawasilimisha, basi tsika wona mastaajabu. Zabari, hadja ngusilimu, sha pvala kabla raha yadja silimu, hende mbiyo hadjuwe la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Haina mndru ikao ndo wandru wendji nawasilimisha, harimwa entsi ya Farantsa, ro wazungu re ma Africain, basi ye nadi ekati muzisa ukana engo djuwe fasiri la ilaha illa Allah, yo hamba naam, ndjadjo silimu, eka ndjaka udjuwa ye fasiri ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Halafu sisi, ikao ndo razalwa Waislamu, raleleshe harimwa daula ya kiislamu, o wendji harimwasi, ritsozalwa Waislamu, na wadzadze Waislamu, sha o wendji harimwasi karitsudjuwe la ilaha illa Allah, karitsudjuwa, karitsudjuwe fasiri yahe la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Sha eka rika henda mbiyo ridjuwe fasiri la ilaha illa Allah, kapvatsi, ani, ridjo yenshi ndro harimwa ye dunia yinu, maudu siku ya kiyama tsena ridje riyenshi ndro. Sha ha masikitifu ngasi Waislamu wa djimbo. Ngasi Waislamu wa djimbo, sha karitsi Waislamu wa kweli, hapvo ritsohelewa e valeur, ritsohelewa, yaani, e mafhum yahe la ilaha illa Allah. Yo nde mana ikao, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambiya harimwa hadith ya ukana, من قال لا إله إلا الله, ye mndru ikao ndo yamba la ilaha illa Allah, يعني من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة, ye mndru ikao ndo yahafa na yeye ngudjuwe ukana kapvatsi mndru yastahiki yaabudilwa ha uhaki na sabuzi illa Mnyezi Mungu, ye mndru wo ngudjo ndjia mbepvo, ngudjo ndjia mbepvoni. Yapvo wadzadze, wanashe hatru, wababa, nge bidiyo rende mbiyo risomese o wana ye tauhid. Risomese o wana o Usilamu. Risomese owana ye لا إله إلا الله محمد رسول الله. Haukana eka risomesa owana ye لا إله إلا الله, owana ngwadjo uyenshi harumwa dini. Owana ngwadjo uyenshi harumwa malezi. Owana ngwadjo uyenshi harumwa wema. Owana ngwadjo uyenshi harumwa akhlaq. Zabari haukana waelewa emfomi wao. Waelewa emfomi wao. Neka ye mwana hasa haelewa emfomiye, ayi bimaana eya muumba, apvo ngudjo enda mbiyo ya mri. Emana leo yinu ri owana hatru walio harumwa malezi mayi na twabiya mbi, ndo ukana karidjenda mbiyo rawasomesa emfomiye, ayi bimaana nde mfomi watru ikao ndo yariumba, yaripve harumwa edunia yinu. Hauka eka ye mwana hasomesiwa ye haki ya Mnyezi Mungu, hasomesiwa ye daraja ya Mnyezi Mungu, hasomesiwa na ula utukufu wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ne daraja yahahe جل جلاله عم نواله, kadjadjo ka harumwa malezi mayi na twabiya mbi. Yo nde mana ikao, ngaridjo uparisa o wakati wa Mtrume صلى الله عليه وسلم, mazababi, yani maswahaba, mazababi ikao wafu ha لا إله إلا الله, wawaniliye لا إله إلا الله, waka tayari wafe hasababu he لا إله إلا الله. Na mwangaliye Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud, wende yawa Abu Jahali, harumwa ye nkodo ya Badri, emndru yawa Abu Jahali ndo, emndru yakaupva Abu Jahali le shahitswa, wa Abdullah ibn Mas'ud, hakana maha minga, kadjaka yashiliza maha 18, haka ya shababi, haka waniliya ye dini zabari, haukana haelewa ye valeur yahe لا إله إلا الله. Haizo apvo nge bidiyo, rende mbiyo e devoir yahatru en tant que parent, risomese owana ye tauhid, risomese owana ye khatwari ya shirki, risomese owana ye khatwari ya ukana mwanadamu yashirikize mwanadamu itsoka uyontsi. Karidjo andza rangaliye harumwa emalaho, ngapvo wana ikao ngwaswaliyo, hauri ya mbaba na mdzadze. Ye mwana nguswali, sha katsuswali ha Mungu, sha nguswali ili mdzadze atsidjo rongowa nayi, nguswali mbaba atsidjo hausiu, nguswali koko yatsidjo hausiu, nguswali hasibabu haurili ya mbabahe na mdzadzahe, sha katsuswali li ajili ya Mnyezi Mungu. Zabari, haukana wakati ikao ndo mdzadze yakausomese swala, hamsomesa ukana eka kudja swali, kuna ulamba hindru. Eka kudja swali, tsina ufanyiliya kadha. Eka kudja swali, ketsubidi ke harumwa méthode hama ndiyo. Nge bidiyo ye mwana yasomese ukana, eka kudja swali, Mnyezi Mungu ngudjo huadhibu. Eka kudja swali, ngodjo ka harumwa maesha masongefu. Eka kudja swali, ngodjo enshi nayi. Hauka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harenge miadi ya ukana, owandru ikao ndo wa négligé swala, ngwadjo uenshi harumwa udziro. Haizo yo nde mana ikao, ngiyo muhimu, risomese owana hatru ye لا إله إلا الله, riwasomese ye hakika ya لا إله إلا الله, riwasomese ula muhimu wahe لا إله إلا الله, ili owana waenshi harumwa ye لا إله إلا الله, wadje waenshi harumwa ye malezi ikao ye لا إله إلا الله محمد رسول الله nge waparao. Le kalima la لا إله إلا الله, miongoni mwe makalima ikao, yani, yendza daraja, djumwa ze daraja, ikao ndo Mnyezi Mungu yanika. Usiku miongoni mwa usiku, Mtrume Musa alayhi salam, Sayyidina Musa alayhi salam, hende hamwambiya Mnyezi Mungu. Hamba, ya Rabbi, ngamwandzo unisomese dua, eka ngami harumwa tabu, nido huomba he dua iyo. Ishiya ndo wo Mtrume Musa alayhi salam. Ngwandzo Mnyezi Mungu amsomese dua. Yadje yado muomba o wakati yalo harumwa tabu. Yadje yado muomba o wakati yalo harumwa shida. Yadje yado muomba o wakati yalo harumwa udziro. Yadje yado muomba o wakati ikao nge harumwa dhiki. Mnyezi Mungu amwambiya Musa alayhi salam, akana, ya Musa, اذهبوا وقولوا لا إله إلا الله. Eka ngowandzo nihusomese dua ya uhutowa harumwa ze tabu ulo nizo, ya uhutowa harumwa mashakili ulo nao, enda wado hamba لا إله إلا الله. Mtrume Musa hamba kana, ya Rabbi, iyo wanadamu pia ngwadjuwao. O wanadamu wontsi pia ngwambao لا إله إلا الله. Ngamwandzo dua spécial ya hangu damamiche. Ani ngamwandzo dua spécial ya hangu damamiche, nido omba bo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, o wakati ndjoka harumwa tabu. Mnyezi Mungu hamba kana, ya Musa, اذهبوا وقولوا لا إله إلا الله. Enda wado hamba لا إله إلا الله. Musa hamba ukana badi tselewa ya Rabb. Sha ngamwandzo dua ya hangu damamiche, makalima ya hangu damamiche spécial. Mnyezi Mungu harudi hamwambiya Musa hamba ukana ndi, اذهبوا وقولوا لا إله إلا الله. Enda wado hamba لا إله إلا الله. Mnyezi Mungu hakandza yaonese Musa alayhi salam e valeur ya لا إله إلا الله, no utukufu wa لا إله إلا الله, na ila puissance idjihundrao harimwa ye لا إله إلا الله. Mnyezi Mungu hamwambiya Mtrume Musa ba, ya Musa, eka tsirenge ze mbingu zo mfukare, ne zipvandre za ntsi zo mfukare, tsizitriya harimwa upatu, tsirenge la ilaha illa Allah, tsitrie harimwa upatu, basi, yaani, ye puissance ya la ilaha illa Allah idjo shimiziza ye balance ya heze mbingu zo mfukare, ne zipvandre za ntsi zo mfukare. Allahu Akbar. Yaani Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka handza yaonese Musa alayhi salam, yaani ila puissance idjihundrao harimwa le kalima linu, ukana linu tsi kalima shashi. Linu tsi kalima titi. Inu miongoni mwa makalima mahuyu, miongoni mwa makalima ikao, yaani Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayatukuza daraja ya juu. Hata mtrume hamba ukana, خير ما قيل أنا والنبيين, miongoni mwa e makalima matukufu nayamba ne mitrume wakaudo hamba, لا إله إلا الله وحده لا شريك له, yo miongoni mwa e makalima ye mtrume, yaani yaonesa ukana miongoni mwa makalima matukufu, miongoni mwa ze nyiradi nyitukufu, ikao rami, re mitrume, ikao ndo wahadja kabla yahangu wakaudo hamba, nde لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Haizo watukufu wa Islam, apvo ngarionesiwao ya ukana, eshidjo utsongeza ridjire hule na shirki, eshidjo utsongeza rike hule na shirki, nde karelewa ye valeur ya لا إله إلا الله محمد رسول الله. Iyo nde djo utsongeza rike hule na shirki, iyo nde djo utsongeza rike hule na madhambi, nde karelewa e valeur ya لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ngapvo mwanadamu ikao mwanadamu uwo hakaya kafiri, kadjaka muislamu haka kafiri. Basi, o wakati ikao ndo yafasiriziwa ye لا إله إلا الله, halili mlilo wenda mno. Wandru wamuzise ya ukana ezi hulizao hindri, na wewe tsawe, masha Allah, husilimu, hurantsi ze ibada zindrwadjina, apvasa inu ngawe miongoni mwa wandru ikao ngwaaminio Mnyezi Mungu, ngawe miongoni mwa wandru ikao ngwaaminio Mnyezi Mungu, ngwaabudio Mnyezi Mungu, ezi hulizao hindri? Hamba ezi nilizao, harimwa maha na maha, yanipviriya naka huabudiya maswinamu, naka huabudiya maswinamu, eka tsika hwelewa e valeur ya لا إله إلا الله, e maha yanipviriya yontsi piya, tsidjo katika miongoni mwa wandru ikao waka waabudiya Mnyezi Mungu, waye she pvatsina kana ngwamshirikizao. Sha ha masikitifu, madama ndjaka udjuwa ye لا إله إلا الله, tsidjihundru tsika huabudiya mbe, na huabudiya maswinamu, na huabudiya zindru ikao kazidjaka undjiya harimwa e tauhidi, za bari, hauka ndjahundra mndru yanifasiriziza, yanambiya ye لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yapvo ngebidiyo sisi rise sijidani rishukuriye Mnyezi Mungu. Ngebidiyo sisi, haswatan ndasi wa Komori, rise sijidani rihimidiye Mnyezi Mungu za bari, haukana rizalwa, pvo razalwa, o wadzadze hatru wakadjumo tsorambiya لا إله إلا الله, o wababa hatru لا إله إلا الله, ridjuha ne لا إله إلا الله, rika uyenshi pvamwedja ne لا إله إلا الله, kapvatsi mdzima ndasi udjwamba ukana, mimi ndjaka udjuwe لا إله إلا الله, au kapva ndjaparo isha mndru yanambiya لا إله إلا الله, sha ho misirini ngarishao لا إله إلا الله, harimwa e madjilisi لا إله إلا الله, ho maulidani لا إله إلا الله, ho mahala rilio sontsi piya, haina mbapvanu ikao ndo mwanadamu mkomori muislamu yaliyo, nguishiyo ye لا إله إلا الله محمد رسول الله. Haizo, yapvo Mnyezi Mungu harandza, hauka Mtrume صلى الله عليه وسلم harambiya ukana hindri, من كان آخر كلامه لا إله إلا الله. E mndru ikao le kalima la mwiso lahahe, na ye ulawa harimwa e duniya inu, nde لا إله إلا الله، دخل الجنة, e mndru ngudjo ndjiya mbepvoni. Enda angaliye. Enda angaliye utukufu uwo, من كان آخر كلامه, e mndru ikao le kalima la mwiso lahahe, yadjo uli prononcer, kabla raha yedja pvadingo o ulemenguni unu, nde لا إله إلا الله, e mndru uwo mndru wa mbepvoni. Apvo eka ngawe na mwananyaho, nge mwade, nge harumwa le Kongo, ka mndru wa udo mlakiniya لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Eka huono, reka mbaba haho, reka mdzadze haho, reka mndru nduzaho, ngufo, hamba لا إله إلا الله, furahi. Furahi, tsena furahi, hindri, haukana, yapvo hahundru bahati, handjiya harumwa e hadithi ya Mtrume صلى الله عليه وسلم، حيث قال النبي عليه الصلاة والسلام، حيث Mtrume ngurambiya ukana hindri, من كان آخر كلامه, e mndru ikao le kalima la mwiso lahahe, nde لا إله إلا الله، دخل الجنة, e mndru uwo ngudjo ndjiya harumwa e mbepvo. Ama e mndru ikao le kalima la mwiso lahahe, haka ulipvitsa harumwa shirki na maasi, yapvo ha masikitifu, ngudjo ka mengoni mwa wandru ikao wali hasara. Ngapvo wandru wendji, wandru wendji ikao ori waono waka hufa, waka ushemeza nkodo mbada. Yo si nyi ndziro, e mndru ikao ngufo ngushemeza nkodo mbada, yo si nyi ndziro. Ngapvo wandru ikao waka hufa, ya, wakati wabali wahondo mazamoni, e mazamo, waono mndro, unyoha, ne zadunga yapvo. Na ndrongo zindru zidziro, zidziro ikao wandru waziono, za baridi ukana waka unégligé ye la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Iyo nde mana ikao, e makoko hatru, eka waswali asubuhi, wo ukana uradi unu, la ilaha illa Allahu, la ilaha illa Allahu, la ilaha illa Allah. Yaani, sisi hale rikudo fikiri, eba ne makoko hatru za bari, yaani eka waswali ya asubuhi toujours ndo wadhifa, la ilaha illa Allahu, la ilaha illa Allah. Hauka ne makoko, no wabaye, waka hwelewa ukana, yaani omvuko wahao, harimwa e dunia inu, ndeka wafu wamwendja ni la ilaha illa Allah. Mimi ngamwisheleo koko hangu, eka haswali asubuhi, haka uzingare ntaswibihi, randzu wakati haswali asubuhi hata mpaka 9 heures, haka djumo tsudo amba la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, rika uroha rende shioni, basi eka rende shioni, riredjei ho dahoni, toujours ngena ntaswibihi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sha pvaha yinu ndapvo relewa ayi, pvale mana e makoko, no wabaye waka udo zingaro uradi unu wa la ilaha illa Allah, waka hwelewa ya ukana eka ngwafao, nge bidiyo wafe pvamwedja ni la ilaha illa Allah. Ili wadje wake miongoni mwa wandru wa mbepvoni. Ili wake miongoni mwa wandru ikao ngwadjo hundra e mavushi ya mbepvoni kabla raha wedja renda wedjafa. Yo nde mana ikao watukufu Islam, nge bidiyo rielewe hatwari ya ushirikiza Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauka Mnyezi Mungu hamba ukana haina mwanadamu ya mshirikiza, kana humsamihi. Na haina mndru ikao ngwandzo yake hule na shirki, nge bidiyo yende mbiyo yadjuwe la ilaha illallah. Eka kudjadjuwa ye la ilaha illallah, waelewa ye la ilaha illallah, ngodjo ka miongoni mwa wandru ikao ngwashirikizao Mnyezi Mungu, ratasi, ramtsana, ramasihu, haina wakati shirki, shirki za bari, haukana kwadjaelewe valeur ya la ilaha illallah. Sha eka waka waelewe fasiri ya la ilaha illallah, ya ukana kapvatsi mndru yastahiki yaabudilwa ha haki na sabuzi itsotsi Mnyezi Mungu, kwadjo ka harumwa ze shirki mbali na mbali izo, wado asi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jalla jalaluhu amma nawalu. Watukufu Islam, ngamdjo mnikani mfano, miongoni mwe mifano ikao nge bidiyo riangalie. Ngapvo mwananyasi yaka mwade. Basi, owade ula harenge wakati mwindji, hende lapitali, kadjapvona, hafanya, kadjapvona, hafanya ze tata, kadjahundra unono. Hende hambilwa ukana pvanu ngapvo fundi, ye fundi uwo, yaani ye ufanya wandru malalao, ngodjo mndru ya désespéré, yatsona twamaya. Haina mbapvi hanu yavumbulwa unono ngutsongo henda. Katsaha yadjuwa ukana zinu zo haramu, zinu zo halali. Eka hambilwa ukana ngapvo fundi fulani, katsaha yadjuwa ukana woyi mgangi, woyi tsi mgangi, o muhimu ndo ukana yapvone. Basi, e mwananyasi woyi, hende harumwa wagangi, hende harumwa masahiri, hende hafanya haina qualité, Mnyezi Mungu kadjamnika unono. Enga mdjuwao eza kahumbonesa, eza kahumbonesa hindri nde la ilaha illallah. Nde tauhidi, nde la ilaha illallah. Mnyezi Mungu hafanya kusudi, ha? Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanya kusudi, yamzidishe uwade, yamzidishe yaani ndroso, ili yende hata yaani, yalamuhe yaelewe ya ukana mgangi tsi ndo djo mbonesa. Mgangi tsi ndo djo mbonesa, mpvuwa masahiri tsi ndo mbonesa, sha idjo kaumbonesa ndo Allahul Wahidul Ahad, Mnyezi Mungu wa yeshe. Basi wakati ikao ndo yazungulia harimwa mahalani hontsi pia tsundra unono, hamba, nanredjee hosoni mwa Mnyezi Mungu. Hende hatubia hosoni mwa Mnyezi Mungu. Habaki harimwa etwaa, haka udjuhe masihu ye swali, na usoma Kur'ani, na utsaha maghfira, Mnyezi Mungu amnika unono pvwatsina ukana hademande Mnyezi Mungu amnike unono. La ilaha illallah. Ani Mnyezi Mungu amnike unono pvwatsina ukana hademande. Za bari, haukana hawahidisha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatekeleza ye haki ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatekeleza izo ikao ndo Mnyezi Mungu yandzao. Na haina wakati mwanadamu yatekeleza izo Mnyezi Mungu yandzao, Mnyezi Mungu yo humnika izo ikao ndo yandzao pvwatsina ukana hademande. وهذا من رحمة الله جل جلاله عم نواله. Yo miongoni mwe rehema nkuu, miongoni mwe ze rehema za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo ukana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, o wakati mwanadamu yalo harumwa twaa, yalo harumwa ze awamiri zahahe, yamtwiiyo, Mnyezi Mungu ye humnika zila ikao ndo yandzao pvwatsina ukana hazidemande. Za bari, haukana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ramba harumwa Kur'ani ukana, ومن أعرض عن ذكري, e mndru yapvadingo ze amri zahangu. Mnyezi Mungu nde wambo, ومن أعرض عن ذكري, e mndru yapvadingo ze amri zahangu, yadunga mwendo zisi ndo mwendo ikao ndo naamrisha, فإن له معيشة ضنكا, ngamdjo mnika maesha ya masongefu. Mnyezi Mungu ndo wambo. Aye mndru ikao ngudjo rantsi ye swala, yarentsi ye tsumu, yarentsi hosoma Kur'ani, yarentsi zila ibada, yarentsi ze awamiri za Mnyezi Mungu, yadunge ndrongoo ikao Mnyezi Mungu katsiradhi nizo, basi Mnyezi Mungu hamba ukana hindri, ngamdjo mnika maesha masongefu, ayi bimaana duniani pvanu ngamdjo mpinisi, ayi Mnyezi Mungu kana ngamdjo mpinisi. Ngamdjo mnika udziro wa maesha, na udziro wa uhayati, na udziro wa taabu. Ye contraire ya yapvo, ama ole ikao hariya Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yo humruzukiya, pvamwedja ukana yeye katsi, ani katso yele male mariziki yaliyo. Mnyezi Mungu harambiya harumwa Kur'ani ya ukana, ومن يتق الله يجعل له مخرجا. E mndru yara Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yo humbuliya ze ndziya za kheri zontsi piya. Allahu Akbar. ومن يتق الله, e mndru yariya Mungu, يجعل له مخرجا, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye humbuliya ze ndziya zontsi piya za kheri. Mnyezi Mungu ye humbuliya milango ya kheri, hambuliya ze ndziya za kheri, hambuliya ze ndrongoo za kheri zontsi piya, maesha mema ye humbuliya. Haina ndrongoo ya maesha ya idunga, Mnyezi Mungu yetso itra baraka. Haina ndrongoo ya maesha ya idunga, illa Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Amma Nawaluhu yetso itiya baraka. Zabari, ndo ukana ndi, ومن يتق الله, e mndru yara Mungu. E mndru yara Mungu damwe, nde mndru yatekeleze amri za Mnyezi Mungu. Yadjira hule ne maasi, yadjira hule na zila Mnyezi Mungu yaziyengao, yadjira hule na zile ikao ndo Mnyezi Mungu yamba zitsifanyiwa, yadjira hule na zile ikao ndo zuhezo Mnyezi Mungu usiu. Baada yapvo yadjimiliya na zila Mnyezi Mungu yandzao, holiho swala, holiho tsumu, holiho zaka, holiho swadaka, holiho amali ndjema. Haizo Mnyezi Mungu hamba ukana hindri, ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Mnyezi Mungu hamba ukana si humruzukiya, si humnika maesha mema ikao maesha yala kadjaka uyanala, kadjaka uyaredjeyi. Ngapvo mwanamshe hanambiya ukana bo fundi, ntsuelewa, tsimwambe iza djiri ndri, hamba bo fundi, o wakati naka udodunga ze hayasa, haina wakati nahundra mapesa ndjaka udjuwa namna niyarumiyao. O wakati natsuka udopvishiya, natsuka ufanya hata mba ndrongoo yo, tsika uhundra mapesa mendji, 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 mendji. Tsika uhundra mapesa, tsika uhundra mali, tsika uhundra kadha. Sha, ngamtsongo hundre mali ila, harimwa mna période ntsudjuwa pvala tsiyarumiyadje, ntsudjuwa iho yahenda, ntsudjuwa rien du tout. Randzi wakati narenge hijabu, natriye voile, nandiso swali, ngamhundro mapesa mashashi, shi mapesa yala ngantoshao, arudi tsena ngamina économie zindji. Ntsuelewa. O wakati naka harimwa, yani, ze ambiance, naka harimwa uhayati mdziro, naka harimwa kadha, tsika uhundra mapesa mendji. Shi mapesa yao ndjaka udjuwa mahala ikao ndo naka uyarumiya, tsuka udo henda harimwa, ya tsuka udo henda laha, ngamhundro mapesa, ngamyaono ya ukana tse yanu, sha ndjaka uyaona na valeur. Leo yinu, pvo natubiya naredjeyi ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngamlipvwa mna riali mtiti, ngunitosho, rami ro wana, tsirudi tsiye ha économie, ngamyeshi harimwa wema. Zabari, hauka Mnyezi Mungu ndiye hamba, Mnyezi Mungu ndiye hamba ukana, ومن أعرض عن ذكري, e mndru yapvadingo ze amri zahangu, ngamdjo mnika maesha masongefu. Yani maesha masongefu, mkinisha ukena mali. Sha ze mali zila kutsuzihundra faida, ngizo hama madjaya. Ngizo hama madjaya, ngizo hama madjaya ngawe nizo, kutsudjuwa ngolipvwa 2000 euros, sha ika 2000 euros ile ndja harumwa e konti, kutsudjuwa epvala hurumiyadje, epvala uhulu hindri, epvala hufanya, epvala kadha, na mndru adjina ikao ngulipvwa ye SMIC, 1200 euros, sha nguirumiyo harimwa wema, nguirumiyo harimwa, yani ngemtoshao halipve nyumba, halipvi ze facture, hahulu kursu, hangaliyo wana, hasaidiya mdzadze hahe, hafanya kadha wa kadha wa kadha. Zabari iyo imani. Ani Mnyezi Mungu hatriya baraka harimwa ze mali. Mnyezi Mungu hatriya baraka harimwa uhayati. Mnyezi Mungu hatriya baraka harimwa zabari katsushirikiza Mnyezi Mungu. Nge miongoni mwa washukuriyao, nge miongoni mwa wandru ikao ngwaona ukinayivu harimwa mbapvi ikao ndo Mnyezi Mungu yawanika, ngo harimwa ze ibada, ngo harimwa kadha wa kadha, Mnyezi Mungu habariki. Mnyezi Mungu hatriya baraka. Amma wo ikao ndo yapvadingo ze awamiri za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mnyezi Mungu hamba ukana, فإن له معيشة ضنكا, ngaridjo humnika maesha masongefu, ونحشره يوم القيامة أعمى. Mnyezi Mungu hamba ukana maudu siku ya kiyama, ngaridjo mbayithi mfumatso, kazidjahisa yapvo, tsi ndo ukana ngudjo nikwa maesha masongefu duniani zihise. ونحشره يوم القيامة, Mnyezi Mungu hamba maudu siku ya kiyama, eka haroho kaburini, ngaridjo mbayithi mfumatso. Basi, o wanadamu wapvadingo ze amri za Mungu, wakadjumo shirikiza Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi, o wakati wadjo ubayithiwa wafumatso, ngwadjo udaya ukana, يا رب لم خلقتني أعمى وقد كنت بصيرا. Bo Mnyezi Mungu, zabari waka unibayithi mfumatso, na mimi tsika duniani, tsika na matso, tsika uona. Yani, ngudjo kaudai hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ukana ya Rabbi, yani, لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. Bo Mwenyezi Mungu, zabari waka unibayithi mfumatso, na mimi tsika duniani tsika uona. Mwenyezi Mungu wakana hindri, nde namna iyo, rihupvesheya ze awamiri zahatru, huka ufunye matso, ye swala ika hwisha, huka hwishiya, الله أكبر، الله أكبر. Huka hwishiya ndrongo adheniyo, huka lantsiza telefoni, huka lantsiza mswalata, na pvala hwishiya الله أكبر، الله أكبر. Hwishiya الله أكبر، الله أكبر, huka lantsiza télé, huka lantsiza série, huka lantsiza ndi, hupvadingo ye awamiri za Mwenyezi Mungu, hama nde namna wafunye matso, wafanya hama kudja isheke adhani, iadhaniwa, maudu siku ya kiyama Mwenyezi Mungu ngudjo hubayithi mfumatso, hama nde namna wadjiba ye matso hunu, wadjiba ye mashishiyo, wadjiba ye akili, maudu siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo kahubayithi mfumatso, hasibabu ndapvo wapvadingo ze amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haizo kedjatosha ukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo kauwanika maesha masongefu harumwa dunia inu, sha pvamwedja yapvo yarudi tsena yadje wabayithi wafumatso maudu siku ya kiyama. Haizo mwanadamu Islam, nariwanise, haukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa ze rehema zahahe, miongoni mwa she rumbisha Mungu, ndo ukana Mwenyezi Mungu haprépare zama, ikao zama izo hazitukuza, hazinika mwanadamu ili yandjiye mbepvoni. Ili yandjiye mbepvoni. Yo nde mana ikao ngapvo mnashioni amba ukana hindri, من أدرك رمضان. Emndru ikao Mwenyezi Mungu amnika bahati, opportunité, habaki hata mwezi wa Ramadhani, ولم يغفر, kadja ghufiriliwa, kadjarelwa hule no mndro wa jahannama, kadjarelwa huri no mndro wa jahannama, kadjandjiya mbepvoni, فقد خسر خسارة عظمى. Yani, wo miongoni mwa wandru ikao, yani, walesha mbwani harimwa khasara, djumwa khasara. Omwezi wa Ramadhani, aya ndzima ya Kur'ani waisoma, ze thawabu kazitsulingana na mwezi mrwadjina. Harimwa mwezi mrwadjina, eka husomo harfu ndzima ya Kur'ani, ngawe na adjiri 10. Omwezi wa Ramadhani ngazandisao adjiri 70, hwenda hata jusqu'à l'infini. Hata Mwenyezi Mungu amba ukana, الصوم لي, ye tsumu inu yahangu, وأنا أجزي به, mi ndami nidjuwao ezilipvwa zahe wandru mafunga tsumu. Ani ezilipvwa zaho wandru wafungao ye tsumu, wasomao ye Kur'ani, waswalio swala za masihu, kapvatsi mwanadamu udjuwe ezilipvwa zaho wanadamu wao, إلا الله, itso tsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, جل جلاله عم نواله. Haizo, eka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo ukana ezilipvwa ikao ngizo harimwa mwezi wa Ramadhani, yende uzidjuwe ezilipvwa izo, waye she, iyo dalilu watukufu yabidi mwanadamu yafanye jitihadi, yafanye namna ya ufanya hata yarende yatsike miongoni mwa wandru ikao ngwadjo urenda, ngwadjo uhisa nayi harimwa dunia. Haizo watukufu, ngasi harimwa ye darasa ironesao ye khatwari ya ushirikiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. الشرك ظلم عظيم. Shirk miongoni mwa ze dhuluma nkuu. Kapvatsi dhuluma miongoni mwa ze dhuluma nkuu zatrendeya shirk. صغيرة أم كبيرة, reka shirki nkuu, reka shirki ntiti, kapvatsi dhuluma miongoni mwa ze dhuluma nkuu zatrendeya shirk. Zabari, haukana dhuluma ndo mndru urenga haki itso yahaho, mndru yadjimilikishe, au mndru yarenge, yani yarenge haki itso yahaho, yaimilikishe mndru ikao tsi nde mwinyiyo. Ahe, yo sawa ne mndru ikao harenge haki ya Mwenyezi Mungu, hainika mndru ikao kadjastahiki. Naam, nde mndru ikao harenge haki ya Mwenyezi Mungu, reka ibada, reka ndo ufaume wahahe, haukusudia mndru ikao kadjastahiki. Haizo wanisa utsike miongoni mwa wandru wao, utsike miongoni mwa wandru wa bo wandru wao, Mwenyezi Mungu amba ukana ndi kana uwasamihi. Yani, o wandru ikao ndo washirikizao Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu harenge garanti ukana ndi, إن الله لا يغفر أن يشرك به. Mwenyezi Mungu harenge miadi ukana kana ughufirilia e mndru ikao ngudjo humshirikiza, ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Mwenyezi Mungu ye usamihi madhambi mandrwadjine hosoni mwa warumwa wahahe yandzao. Ama shirki, ilo dhambi kuyu, djumwe madhambi mahuyu. Na ngapvo wandru ikao ngwafanyao shirk, ratasira mtsana, kwatsushinda waelewa. Mathalan, narangalie ngodjo parisa mndru yabaliye biashara yendo shindoni. Woyi mdzadze, na we e message inu, ngamniko o wandru ikao ngwahuzao, ngwafanyao ze biashara mo zindoni. Ngodjo parisa mdzadze, yabaliye mbaiza, baliye ndrovi, yabaliye muhogo yaso shindoni. O usiku ula, eka apvo yaso shindoni, Yende ezindru kazidjahulwa. Basi ngodjo parisa baadhwi wadzadze. Epvanu leo mndru adjo huzende. Kaye mndru, emndru namsubusha leo. Ah, subhanallah. Ye mndru yare bismillah leo ye mndru ya uzisa eze ndrovi zahangu ne mihogo yahangu. Ntsione dja yamwona. Abwe obo usu wahe, hatsongeza, ndjaona na yaona, ndjahuza, ndjari zirura, hauka emndru yarenda, emndru ya uzisa ezindru zahangu wa mwando, wala tsi mndru wa lagini, mndru wa kadha wa kadha. Ayi bimaana apvo, ye mndru ya uzise ndrovi, ukana endrovi ralinga, wende yatsongeze ndrovi yatsuhulwa. Wende yatsongeze mhogo watsuhulwa, ba hautsaka no mhogo ralingapvi, wadzadze wendji ngwaharumwa izo. Haizo, apvo emndru uwo, ani hashirikiza Mnyezi Mungu, haukana apvo haelewa ukana emariziki ngayadjao hasibabu mwanadamu, she mariziki katsudja li ajili ya Allah Jalla Jalal. Haizo, namre Mnyezi Mungu, o wadzadze wadongo wambe ukana, emndru nasubushiya fulani, tsidjo uzendri. Emndru nasubushiya fulani, tsidjo ona na yaona. Emndru nasubushiya fulani, tsidjo ona kadha wa kadha wa kadha wa kadha, wa ila ma dhalika. Mfano ndo wandru ikao ngapvo wadzadze walio harimwa Facebook, wahuzao mbayi za magauni, wahuzao mbayi za mabubu. Basi, ngapvo baadhwi ya wadzadze, eka waono mndru adjina nguo, wola djani menyele marché, randzi fulani yandjiya Facebook, yandiso huze mabubu, e mabubu yangu ya ruru. Ye wola fulani, wola tsi lolo ne riziki yahaho. Fulani, wola tsi nde yatsongeze mabubu yaho yatsuhulwa. Fulani tsi nde yatsongeza ye magauni yaho yatsuhulwa. Fulani tsi nde yatsongeza ze nkandu zaho zatsuhulwa. Haina mndru ngena riziki yahe. Ngodjuo, Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamba ukana, eka mwanadamu nge harimwa ye mba ya mdzadze hahe, basi wakati ye daika yadjo yavuziye roho, Mnyezi Mungu ngumuamrisho ndrongo nne. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguamrisho e daika ndrongo nne. E ndrongo nne ndazi, bikatbi rizqihi, e riziki yahaho, yo yandzihwa rangu ndo mbani raha wedjadja hunu. E riziki yahaho, iyo yandzihwa rangu ndo mbani raha wedjadja hunu. Mnyezi Mungu handzishiye riziki udjo kaula hunu, ra mali, ra shahula, pia Mnyezi Mungu yandziha kabla majiika fi hadhihi dunya, kabla raha wedjadja harimwa e dunia inu, Mnyezi Mungu handzishiya e mariziki yahaho udjo kauyala harimwa e dunia inu. Haizo, utsihafilihe. Utsihafilihe ukana fulani upvoho, fulani kadha, fulani kadha, haina mndru ngena riziki yahahe, ikao ndo Rabbul Alamina yamwandzishiya. Hata rambilwa ukana eka mwanadamu nge harimwa le kongo ngufo, eka mwanadamu nge harimwa le kongo ngufo, pvo udja daika. E daika ula hadja hamwambia ukana, ya ibna Adam, bo mwanadamu, tsizungulia harimwa e dunia yontsi pia, nangaliye eka pvwabaki mna, ani pvwabaki mna lukma wa shahula watsumla, nimbaliye ndje nihunike, tsiparisa ukana owana lukma wa shahula pia wabidi uwale harimwa e dunia inu, husa huwale. La ilaha illallah. Imagine, angalia uadilifu wa Mnyezi Mungu. Angalia o uadilifu wa Rabbul Alamin. Ya ukana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngupveho daika, lidje lambiye mwanadamu ule ukana, ya ibna Adama, bo mwanadamu, tsizungulia harimwa e mashrik ne magharibi, harimwa e mashrik ne magharibi, nangalie ukana eka pvwabakisha mna lukma wa shahula, wabidi umle harimwa e dunia inu watsumla, nimbaliye nihwere udje umle, tsiparisa ukana haina mna lukma na haina riziki wandzishiwa, husa urende husa wili. Ngapvwadjao daika langa la pvili. Le daika langa lamba ukana, ya ibna Adam, yo bo mwanadamu, tsizungulia harimwa ye mashrik ne magharibi, nangalie ukana eka pvwabakisha mna doza wa madji, watsumnwa, nimbaliye nihwere udje umnwe raha wedjafa, tsiparisa e madji wabidi uyanwe yontsi pia urende huyanwa. Pvwaridi wadje daika wa raru, yamwambe ukana, ya ibna Adam, tsizungulia ze ngao wabidi uzidjuse harimwa o ulemenguni, ani ze ngao wabidi uzidjuse harimwa o ulemenguni unu, nangalie eka pvwabakisha mna ngao mdzima, mna pa mdzima wa mdiwaza watsumdjusa, ili nihuredjeze ze nvu zahaho, ili utekeleze mna pa uwo, tsiparisa ukana o mwendo wabidi uwende pia husa urende, husa wende. Yaani, apvo utsidjihafilihe, utsishirikize Mnyezi Mungu bure, hasibabu ya riziki ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahwandzishiya kabla raha wedja harimwa e dunia. Haizo, eka mwanadamu haelewa, yo nde mana ikao, ngapvo fundi, ikao ye fundi uwo, haina wakati mndru yamwona, mndru tsumwona ngutseho. O wanazioni wamuusa ukana bo fundi kartsuelewa, epvanu haina wakati mndru yahuona, wetsoka furahani, hamba naam. Hamba tsielewa ndrongo ndraru, ze ndrongo ndraru izo pvo nazelewa, zitsongeza ngamweshio harumwa raha, ngamweshio harumwa wema, ngamweshio harumwa wema na raha na furaha. O wanazioni wamuzisa, eze ndrongo ndraru bo fundi, wazelewa, zatsongeza ukana haina wakati mndru yahuona furaha, ladha, yaani kudja paro sinya uso, sha haina wakati mndru yahuona furaha, eze ndrongo ndraru zinu, hamba e ndrongo ya mwando, hamba alimtu anna rizqi la yaakuluha ghairi fatma'anna qalbi. Hamba tsielewa ya ukana e riziki yahangu kena uliwa ni mndru itsotsi ndami, o moyo wahangu urahara. Allahu akbar. Alimtu anna rizqi la yaakuluha ghairi. Tsielewa ya ukana ye riziki Mnyezi Mungu yanandzishiyayo kena uliwa ni mndru itsotsi ndami, fatma'anna qalbi, o moyo wahangu urahara. Yo nde ya mwando. Wa alimtu, tsidjuwa, anna amali la ya'maluha ghairi. E hazi Mnyezi Mungu yaniruzukiya, kena ufanyiwa ni mndru itsotsi ndami. Eka Mnyezi Mungu yaniruzukiya hazi, ngamdjofanye hazi ila hata o wakati Mnyezi Mungu yadjoamba bahi, she hazi Mnyezi Mungu yaniruzukiya, kena ufanyiwa ni mndru itsotsi ndami. Fatma'anna qalbi, baada yapvo o moyo wahangu urende ukinaya. Naam, baada yapvo o moyo wahangu urende, o moyo wahangu ukinaya, pvo naelewa ya ukana e riziki ikao ndo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanandzishiyayo kena uliwa ni mndru itsotsi ndami, e hazi ikao ndo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaniruzukiyayo kena urenda, kena ufanyiwa ni mndru itsotsi ndami. Haizo, rantsi ye kifafa yindji. Rantsi ye kifafa yindji, uhimidiye Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harumwa zile ikao ndo Allahu Jalla Jalaluhu yarenda yahuruzukiyazo. Haizo watukufu, ikaya ye maudhu yahatru ya leo, kedjaka nde rikahonesa ye khatwari ya ushirikiza Mnyezi Mungu, ridi rionese, yaani ula muhimu wa udjuwa Mnyezi Mungu, na ndo udjuwe la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ne namna yabidi mwanadamu yaenshi harumwa ye la ilaha illa Allah, na zile ikao ngudjo ziparisa eka hafu harimwa ye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Eka hamba la ilaha illa Allah, haenshi harimwa ye la ilaha illa Allah, hafu pvamwedja ne la ilaha illa Allah, fahuwa min ahli aljanna, e mndru uwo ngudjoka mengoni mwa wandru wa mbepvoni. Ngudjoka mengoni mwa wandru wa mbepvoni, hauka Mtrume salawatullahi wa salamuhu alayhi wa alihi, haronesa ukana, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah, e mndru ikao le kalima la mwiso lahahe, na ye ulawa harimwa ye dunia nde la ilaha illa Allah, e mndru uwo mndru wa mbepvoni. Haizo watukufu, ngamdjo timizi, nimdjulizeni ya ukana, ribaliya ye malalao, ya nde malalao yahe mindru ne magunguno ne malingo. Ani, wakati raka Maka, rika Maka na Madina, rika ufanyao umra, ndasi no wadzadze hatru, alhamdulillahi, riwaswili harumwa amani, riwaswili wanono, kapvatsi ya koza, kapvatsi ya hafa, kapvatsi ulumwade, ritekeleza ze ibada, riombo ze dua, haizo comme d'habitude, eka rila Maka ngaridjao, eheni wakati rala Maka na Madina rahadja, si ubale malalao yahusu ye magunguno, yahusu ye mindru, yahusu ye malingo, ili o wadzadze hatru. Alhamdulillah, harimwa ye malalao raka rayabaliya harimwa ye mezi yapvira, o wadzadze wayarumia, warambiya ukana bo fundi, ngarihimidiao Mnyezi Mungu, mana ye malalao waka wayabaliya Madina na Maka, ye malalao riyahe magunguno apvasa inu, ngaripvahao ye magunguno, ngariswalio, hale rika udo kantsi reswali, apvasa ngarihimao reswali, alhamdulillahi rabbil alamin, apvaha inu ngaridjo rizungulia, alhamdulillah. Haizo, le dalao linu, linde le dalao lahusu, le dalao linu lahusu ye mndru ikao nge mwade ye mafuzi, ye mndru ikao nge mwade ze mbafu, eka ngawe mwade ze mbafu, ne magunguno. Yaani, le dalao linu, linu lahusu ye hunu, hari eka mndru nguhoziwa ye mafuzi, eka mndru nguhoziwa ye zivuhu, ye mihono, eka mndru nguhoziwa ze mbafu, eka mndru nguhoziwa ye magunguno, eka mndru nguhoziwa ye ze pieds. Yaani, linu ndele dalao ikao rilibaliya harimwa ye ntsi ya Saudi, ili ridje risaidie o wadzadze, insha Allah. Haizo, ndo mndru utriya ye niya ya ikhlas, alhamdulillah rabbil alamina, ndo mndru utriya ye niya ya ikhlas, yafanye e asbabu. Pvanu ye uniko mnono, mana ngapvo wandru ilo dala opisa, mimi kadwamba kana lini dala opisa. Mana ngapvo wandru ikao, eka ngwaona malalao, ilo dala opisa, ilo dalao hata wetia ngodjo pvona. Kedjabidi rudwambiye wanadamu namna iyo. Haukana dalao, lo kalipvonesa, elipvo, ye upvoneso Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibidi riwambiye wanadamu, ye urusomeso wanadamu ye tauhid, ya ukana dalao, linu, inu asbabu. Yaani inu asbabu ikao, mwanadamu ngufanyo, yalinde Mnyezi Mungu yadje yamnike unono. Sha eka hamba kana lini dala opisa, linu eka mndru halirumia, apvo unono direct. Apvo idjoka wandru wendji, kapvadjoka mndru ulo mwade harimwa e dunia inu. Sha nge bidiyo wonesa ukana lini dalao miongoni mwe malalao mema, ikao ema, o wandru ikao ndo wayafanya, dalao ikao ngalindjiao miongoni mwe malalao ikao ndo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yaonesa, ya ukana yo upvonesa. Sha nge bidiyo baada yapvo mndru yambe wamwedja na iman, wamwedja na ikhlas, insha Allah. Haizo, linu ndele dalao, dalao linu, dalao lahusu ye mafuzi, lahusu ye zifuba, ye mapvadja, ne magunguno, yaani. Alamu dhahri, yaani linu ngalindjiao, yaani ndeze alamu adhahri, ngalindjiao harimwa ye ze ndroso, eka mndru kangudungo roso ye mafuzi, ha? Nele dingo, alamul udhalati, yaani ne mndru ikao nguhoziwa eziba, wa atawul mufsal, ne mndru ikao, yaani nge mwade harimwa ye hunu na hunu na hunu, yaani wa ila ma dhalika, yaani ne magunguno wa ila ma dhalika. Ngasina wadjau, e malalao yahusu le dingo. Ngamwona, yaani ngasina malalao yahusu le dingo. Nde le dingo, eka mndru nge mwade le dingo, yahusu ye do, ne ntsingo, yaani yahusu ye le dingo ne ntsingo. Yahusu le dingo, mndru kangudohoziwa le dingo, e malalao ngao, insha Allah. Haizo kadjabaki mendji, mana tsika tsibali ya makarto mane, alhamdulillah, ye maili yasa yarengwa pia, haizo rabakisha, kadjabakisha mendji, haizo eka mndru nguhutadjio, eka Mngu apvendze, ngudjo randzishia par WhatsApp, e numéro hangu ngamdjo yandziha pvanu, insha Allah tabaraka wa taala, hosoni mwa wandru ikao ndo watarajio, insha Allah azza wa jal. Haizo ngamdjo andziha ye numéro yapvo eka Mngu apvendze, hosoni mwa wandru ikao ngwahutadjiao, wakati ula wadje wanandzishie WhatsApp, wakati ula wafanye commande yahao, insha Allah tabaraka wa taala. Haizo iyo nde numéro, ngodjo andziha par WhatsApp, wakati ula unambie, eka ulo wandza ude husu ye magunguno, ne zadunga yapvo eka nde le dingo ngodjo rambia, insha Allah tabaraka wa taala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Mnyezi Mungu napvonese owalio wawade, Mnyezi Mungu napvonese owalio wawade, Mnyezi Mungu napvonese owalio wawade, Mnyezi Mungu yarikubalie ze tsumu zahatru, Mnyezi Mungu yatriye baraka e malaho yahatru, Mnyezi Mungu yarinike kheri, yarinike na unono wa daima na abada. Mnyezi Mungu yadjaanlie rike miongoni mwa wandru ikao ndo wadjo usamihilwa mwezi mtukufu unu. Mnyezi Mungu yarinike ye kheri ya hunu duniani na maudu siku ya kiyama. Mnyezi Mungu yadjaanlie rirohe harimwa e dunia inu pvwatsina ukana rimshirikiza Allahu jalla wa ala. Rike miongoni mwa wandru ikao ngwadjo ufanya ze ndjema. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.